i'r canol drwn ni'n sylw nawr ar gyfer yr adran B. A dyma ni y dosbarth cynta i'r Caseg Wag neu'r adferch. 4 mlwydd oed a throsodd. Pob un o'r rhain yn cael golwg manylach dan brigad Megan Lewis, brydfa Cwrt y Cadno, sy'n beirniadu. Ac o'n i'n sôn gynnau dro ni am yr hyn oedd Megan yn edrych amdano fe wrth iddi feirniadu. Mae'r cywirdeb yn bwysig iawn, yr cydymffurfiaeth i gyflawni swydd p'un bod ti'n marchogaeth neu o ran neidio neu yn cario plentyn. Yn bendant, mae hynny os ydy rhywbeth wedi cael ei roi at ei gilydd yn gywir, wrth gwrs maen nhw'n mynd i gallu gwneud job yn rhwydd os oes yna rhywun efo coesau sydd wedi mynd. Wi siŵr daw hwnnw i fwgol yn y man. Gyda'r hyn mae Megan yn wyl amdano fe, ti'n sôn am ymarferoldeb, yr ceffyl, y pwrpas sydd iddo fe, pwrpas ymarferol, a hefyd gan gofio y cymeriad Cymraeg bod nhw yn ddigon gwydn i fyw yn yr elfennau tu fas ar y mynyddodd. A dyna ydy holl pwynt, bridiau cynhenid yw'r bridiau Cymreig. Mae'n rhaid bod nhw'n galed, mi fysa nhw yn byw ar ochrau mynydd, allan yn y tywydd trwy'r geia, ac mae'n rhaid bod be maen nhw'n galw y caletrwydd yna gyda nhw. A dyna pam mae'r bridiau Cymreig mor arbennig, oherwydd bod gyda nhw'r caletrwydd yna i fyw, be maen nhw'n dweud, byw ar awyr iach. Wel, Megan Lewis y beinir yn cael golwg arall ar y Caseg Wag yma yn yr adran B. A mae weld yw'n mwynhau yn dydi, mae'n wen i gyd wrth... Odi. Yng nghanol y prif gylch mae cartre y Merlod Cymreig ar ddornod ola'r Sioe Fawr, yr adran B. Y Caseg Wag neu'r adferch yn rhannu dosbarth i'r rheini dros 4 oed. Ac i ni'n gweld ar llaw dde yn y siaced binc, Mrs Megan Lewis o frydfa Cwrt y Cadno yn beirniadu. Ac o'n i'n trafod gynnau David, mae'n hwilo am geffyl i gyflawni swydd yn ymarferol, i gario plentyn neu neidio o ran y cydymffurfiaeth, ond hefyd bod yr natur a'r cadernid y bryd Cymreig na, bod e'n gallu goroesi mas yn yr elfennau. Mae hynny'n bwysig wrth gwrs, fel o'n i'n dweud, bryd cynhenid ydyn nhw, mae'n rhaid cyn i sheds a beid i gael ei godi allan fydden nhw trwy'r flwyddyn yn erbyn yr elfennau. Ac mae gen y bridiau Cymreig yna, yr caletrwydd yna, maen nhw'n arbennig iawn. Maen nhw'n gallu byw ar bron i ddim byd, ar awyr iach, ac mae hynny'n oll pwysig. Bod nhw'n gallu goroesi. Yn bendant, survival of the fittest yn de. Ie. Fi'n gwybod bod i yn rhoi pwys mawr ar ymarferoldeb y ceffyl yma, yr marchogaeth a'r cydymffurfiad i bwrpas ac i gyflawni tasgau, ond hefyd i fod yn ddigon gwydn i fod mas ar y mynydd. Mae hynny'n holl bwysig. Mae'n rhaid bod gen nhw swydd ar diwedd y ddydd, achos maen nhw'n galw'n field ornaments. Ond ie, wrth gwrs, mae'r 4 adran y bridiau Cymreig, wrth gwrs, maen nhw'n bridiau cynhenid. Mae'n rhaid iddyn nhw goroesi tu allan yn erbyn yr elfennau trwy'r flwyddyn, ac dyn ni'n ffodus iawn bod gen y bridiau Cymreig y caletrwydd yna i fyw tu allan ar bron i ddim ar awyr iach mewn ffordd. Wyt ti am ddychmygu nhw yn eu cynefin naturiol? Yn bendant, ac mae'n braf cael gweld nhw allan yn eu cynefin naturiol hefyd. Iawn te, Megan Lewis. Mae dal yn pendroni yn dwi. Mae'r steward hefyd wrth ei hochori yn cael sgwrs bach.
A fydd yna benderfyniad cyn bo hir. Wy'n gwybod bod yna amserlen, a chi angen parchu'r amserlen, ond eto ti eisiau parchu'r ceffylau a wneud yn siŵr bod ti'n dyfarnu'n gywir. Lle o'n ni beth yw'r pendroni? Mae yna rhywbeth yn ei phoeni, yn does e? Oes, mae'n amlwg bod i... wrth gwrs, mae'r cynta'r ail yn debyg iawn bod i'n rhaid bendant yn ei benderfyniad efo'r rheini. Ond... Os modd gorfeddol weithiau, ti'n meddwl? Dwi'n jyst yn sicr bod na, bod chi'n edrych ac yn... wyt ti'n mynd rownd a rownd falle, yn wedi os na ddim lot i dewis rhyngthyn nhw, ond maen nhw'n dod i fewn wan yn rhaid gyflym i fod yn deg. Dyna ni ganol y prif gylch a chartre y Merlod Cymreig, yr adran B, ar ddornod ola'r sioe. Dosbarth cynta yr adran yma yw'r Caseg Wag a'r adfeirch 4 mlwydd oed a throsodd. Mae yna gymysgedd fan hyn gan gofio bod yna ystod eang o oedran hefyd sydd yn rhoi llun eitha amrywiol o ddosbarth. Yndi, mae gennych chi Caseg yma sydd wedi magu dipyn dros y blynydde ac felly'n cario mwy o ddyfnder a mwy o maint a rhai sydd llai eiddfed, rhai 4 mlwydd oed. Megan Lewis o'n blaen i fan hyn yn y siaced binc. Mae wedi pendroni dipyn dar dosbarth yma. Mae yna rhywbeth yn anesmwth. Ie, dwi'n cweith yn siŵr beth. Mae'n amlwg wedi... y cynta'r ail wedi aros yn yr un safle o'r man cychwyn. Ond o'r trydydd i lawr, oedd hi'n cweith yn hapus efo sut oedd nhw'n rhedeg a sut oedd y gosodiadau. Felly mae'n debyg bod hi wedi gosod 1, 2, 3, 6 neu 7 a wedyn wneud ail rhes wedyn. Oes na newidiaeth yn mynd i fod nawr achos fi'n gweld y stiwardied yn cyd-trafod. Mae yna un yn cerdded yn bwrpasol tuag at y pen pella. Wel, yn ôl gyda'r rhosglymau. Na beth yw'ch rhyddad. Lly wy'n credu allwn ni fod yn ddigon sicr bod yr rhai sy'n ar y brig yn mynd i ddal gafel ar ei safle. A wy'n credu bydd Megan Lewis yn newid i meddwl. Dyma ni, y rhosglymau'n cael ei gyflwyno. Ar y ferchog. Oedd yna dipyn hirach na'r disgwyl, ond oedd hi werth yr aros yn sicr. A Thornbury aperitif yn dod i'r brig. David James, wrth gwrs, yn arddangos ar Fiona Ledbitter. David o Brydfa Sianwood. A allan o'r march Gigman Bucks Fizz a'r Caseg Thornbury arbennig. Sianwood, ochrau allan ymddyfru. Allan ymddyfru ac wrth gwrs ydi dad o John James yn beirniadu'r adran ec gan gyfrwy ar ddi llun yn beirniad y cyd-ymffurfiad. Lly ddim yn rhy bell o faes y sioe. Rhyw 3/4 awr. A mi fydd hi'n daith hynod a hapus yn ôl gytre ar ôl cael gafel ar y garden goch. In third is number 484, Norman and Georgia Fairbank with Paddock Fidel. In fourth is number 497, Stuart White with Merlod Cymreig. In fifth is number 492, Chloe O'Hara with Donald Ballerina. And in sixth is number 485, A.G. Mort with Paddock Chipper. A dyn ni'n croesawu'r cyrch i gyflwyno'r llwyfannau nodwr y dosbarth hwn sef Mr Arwyn Morgans a'r cof am ei ddiweddar graig, Mrs Glenda Morgans. So warm welcome and thank you to Mr Arwyn Morgans for sponsoring this class in memory of his late wife, Mrs Glenda Morgans. Byddwn ni felly canlyniadau dosbarth 40, Caseg sych neu adfech, 4 mlwydd
Pedair mwy oed neu drosodd yn yr adran i gyntaf. Fiona Ledbetter gyda Thornbury Aperitif. Yn ail, Julie Russell gyda Brynweddol Princess Charlotte. Ac yn drydydd, Norman and Georgia Fairbank gyda Paddock a Dal. There we are then, showing appreciation in the section B ring for the winner of class number 14, the Barren Mare. Lle buodd y nerfau bellach mae gorfolef a Thornbury Aperitif yn cipio'r safle cynta a newyddion gwych i'r perchenog Fiona Ledbetter yn ennill y dosbarth i'r Caseg Wag neu'r adfeirch dros 4 blwydd oed gyda'r adran B y Merlod Cymreig. And Paddock Chipper. Well, David James, you've certainly kicked off your competing here at the Royal Welsh, taking a red card in the first class. How are you feeling? Oh, over the moon. Brilliant result. Chuffed to bits with that. And this one you're showing on behalf of the breeder, Fiona Ledbetter. You have quite a few for Fiona, I believe. Yeah, we've had a couple from her in the past and that, so always lovely animals with her. And she's done the business today. And is she here today? She is somewhere in the crowd, yeah. So very happy, I'm sure. Oh, definitely. I know I need to let you go because you're in the next class. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Diolch. Jones of the Tony Mountain.